Ada 5 kewajiban lelaki yang menjadi hak perempuan. Yang pertama, bagi dia makan. Yang kedua, bagi dia pakaian. Yang ketiga, bagi dia tempat tinggal. Yang keempat, bagi pendidikan. Yang kelima, bagi perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi, 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini, 0822 4739 5624. Sekali lagi, 0822 4739 5624. Berkah selalu. Ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita. Yang dibelikan ke pakaian akan lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita. Yang kau sedekahkan, itulah yang akan kekal abadi, menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra, nahnu juz'un la yatajazza. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Yang saya hormati, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pihin-pihin, datuk-datuk, datin-datin, alim ulama, semua hadirin hadirat jamaah fardu subuh dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang salat subuh berjamaah, kana fi zimmatillah, maka dia dalam tanggungan Allah, dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Man shalla subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, thumma qa'ada yadhkurullah, selepas itu dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asy-syams, sampai terbit matahari, thumma yusalli rak'ataini, selepas itu dia salat sunat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dia dapat pahala seperti haji dan umrah. Tammah, sempurna. Begitu diriwayatkan Imam Abu Isa Ibni Sawrah At-Tirmidzi dalam kitab Jami' At-Tirmidzi yang biasa kita sebut dengan kitab Sunan At-Tirmidzi, hadisun hasan. Hadisnya hadis hasan. Mudah-mudahan kita selalu istiqamah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang berkumpul di rumah Allah. Selepas dia berkumpul bersama, yatsluna kitab Allah, yang dibacanya ayat-ayat Allah. Summa yatadarasunahu fima bainahum, kemudian mengkaji isinya. 3 yang dilakukan: duduk bersama, membaca ayat Allah, mengkaji isinya. 4 balasan Allah. Yang pertama, nazalat alaihimus sakinah, diturunkan ketenangan ke dalam hati. Yang kedua, haffat bihimul malaikah, dikelilingi malaikat. Yang ketiga, ghasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Yang keempat, dzakarahumullahu fiman indah, mereka disebut-sebut Allah, dibangga-banggakan Allah kepada para malaikatnya. Yang dulu malaikat itu bertanya-tanya, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima, untuk apa engkau ciptakan mereka hanya akan berkelahi, menumpahkan darah, berperang, membuat kerosakan? Kata Allah, ini hari ini kamu tengok mereka duduk, tak pernah mereka memandang aku, tak pernah melihat surgaku, belum pernah masuk nerakaku, tapi mereka duduk berzikir dengan aku. Insya Allah majlis kita ni majlis yang disebut-sebut dibanggakan Allah kepada para malaikat, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita adalah tentang amanah menurut perspektif Al-Quran. Amanah diambil dari 3 huruf, alif, mim, nun.
Dari 3 huruf inilah asal kata iman, aman, dan amanah. Dia saling berhubung kait. Bila amanah ditunaikan, maka orang yang menunaikan itu beriman, maka akan datanglah rasa aman. Bila amanah tak ditunaikan, maka tiada rasa aman, dan orang itu dikhawatirkan dicabut imannya. Maka orang yang beriman itu sifatnya amanah. La imana illa bil amanah. Tiada beriman orang yang tidak ada amanah pada dirinya. Dan sifat orang yang munafik, na'udzubillah, tiada mengamalkan amanah. Idza haddatsa kadzaba, kalau dia bicara dusta, bohong, tipu. Wa idza wa'ada akhlafa, kalau berjanji ingkar. Wa idza tumina khana, bila dibagi amanah dia berkhianat. Lawan daripada iman, kufur, orangnya kafir. Lawan daripada aman, fawda, kacau balau. Lawan daripada amanah adalah khianat. Maka Masya Allah, tabarakallah, Tuan Imam kita rakaat pertama dibahaskan ayat tentang amanah, rakaat kedua dibahaskan tentang khianat. Amanah lawannya khianat. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah memerintahkan kamu untuk menunaikan amanah pada orang yang tepat untuk menjalankannya, menerima amanah. Rakaat kedua, la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Jangan kamu khianati amanah yang diberikan Allah, Rasulullah SAW, dan kamu mengkhianati itu dalam keadaan kamu sedar. Kamu tahu, tapi kamu tetap mengkhianati amanah. Kita berharap dengan mengkaji amanah dan khianah ini, kita jangan sampai terjerumus dalam khianah dan sentiasa istiqamah dalam menunaikan amanah, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kita akan bahaskan satu-satu amanah yang diberikan Allah kepada kita, yang mesti kita jaga, kita pelihara, kita tunaikan. Amanah yang pertama adalah amanah dalam diri, kedua amanah luar diri. Amanah di dalam diri kita, Allah Ta'ala menciptakan roh. Belum ada darah, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada darah, belum ada daging, belum ada jantung, belum ada nafas. Dia hanya roh saja. Dia disebut roh kerana masuk ke dalam badan, ditiup, dihembus, dan keluarnya pun berhembus. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Kamu dicipta dalam rahim, mohon maaf, ibu kamu 40 hari dalam bentuk air. Summa yakunu alaqatan misla dhalik, berubah 40 hari dalam bentuk darah. Summa yakunu mudghatan misla dhalik, berubah 40 hari dalam bentuk daging. 40 hari air, 40 hari darah, 40 hari daging. Selepas 120 hari, summa yunfakhu yursalul malaku, dikirimkan Allah malaikat, yamfukhu fihi ruh, dia menghembuskan. Ruh itu dihembuskan ke dalam jasad, dan jasad itu pula akan menghembuskan ruh keluar manakala Allah memerintahkan malaikat untuk mencabut. Ketika idza jaa ajaluhum, kalau ajal tiba, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka yang pertama diamanahkan, diberikan kepada roh adalah amanah sebelum ada darah daging. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil perjanjian, persaksian kepada roh. Ketika itu apa kata Allah kepada semua roh? Alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Bukankah aku ini Rabb kamu? Ketika itu roh semua menjawab, bala syahidna, betul ya Allah, engkaulah Tuhan kami. Tapi kemudian roh berkhianat, mengkhianati amanah. Antaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin.
kami lupa, kami lalai, lalu dia pun khianat. Pengkhianatan pertama adalah mengkhianati tauhid, dan dia mengkhianatinya dengan syirik. Itulah mengapa semua ibadah kita khawatir khianat, maka kita tunaikan amanah dengan mentauhidkan Allah. Usalli fardhas subhi rak'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala. Nawaitu shawma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaika la syarika laka labbaik. Di awal iftitah kita katakan hanya Allah semata. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di akhir sembahyang kita tak ingin berkhianat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Kita balikkan semuanya kepada Allah. Dipuji orang, oh Masya Allah Ustaz Abdul Somad bila dia datang penuh, parking kereta pun susah. Masya Allah, tabarakallah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Semua ucapan-ucapan itu supaya kita tidak berkhianat, supaya kita amanah, amanah tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana setengah orang bila dia dipuji, Masya Allah subuh tadi di masjid Tanjung Jambu orang ramai. Iyalah, kena akulah bagi tazkirah. Inna akhwafa ma akhafu ala ummati, yang aku khawatirkan nanti menimpa umatku ini adalah asyirkal asghar, syirik dia tapi kecil saja, tidak menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Dulu tiap kampung beza Tuhan. Ada satu kampung nama Tuhannya Lata, ada satu kampung nama Tuhannya Uzza, ada satu kampung nama Tuhannya Naham. Nama kampung ni Bani Ghifar. Semua perompak-perompak yang ada di Jazirah Arab itu berasal dari negeri nama Bani Ghifar. Salah seorang sahabat Nabi berasal dari situ, itulah dia Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari suatu ketika membawa susu untuk dia bagikan kepada Tuhan Bani Ghifar. Nama Tuhan tu Naham. Ada patungnya, ada namanya. Wahai Tuhan Naham, inilah aku bagi susu pada engkau. Tolonglah bagi aku hari ini kebaikan-kebaikan, jauhkan daripada semua kemudaratan. Selepas dia berdoa, maaf, anjing pun datang. Anjing meminum semua susu satu cawan yang ada di hadapan Naham. Selepas susu habis, maaf sekali lagi, anjing pun mengangkat kaki dia sebelah, dia pun kencing. Lamalah Abu Dzar terduduk menengok. Kita menyembah ni kan dua saja, minta manfaat, jauh mudarat. Manfaat susu habis, mudarat kena kencing. Kata Abu Dzar berfikir, kalau manfaat pun tak dapat dia datangkan untuk diri dia, mudarat pun tak dapat dia tolak dari dia, untuk apa aku sembah dia? Itulah mengapa kalau manusia ni guna akal sikit saja, akal dia pakai, insya Allah dia akan bertauhid. Tapi mungkin setengah manusia ini, waktu dulu Allah membagi akal, dia tak datang, hingga tak ada akal. Maka yang wajib sembahyang, baligh berakal. Yang wajib puasa, baligh berakal. Yang wajib haji, baligh berakal. Man istata'a ilaihi sabila, mampu. Bila tidak ada akal, maka tidak wajib beribadah. Rufi'al qalam, jaga subuh, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, malaikat catat. Langkah kaki bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wa la quwata illa billah, malaikat catat. Masuk masjid, Allah maftah li abwaaba rahmatik, malaikat catat. Masuk masjid, usolli tahiyatul masjid raka'ataini, Allah catat. Qabliyah subuh, sembahyang subuh, zikir, doa, tazkirah. Tapi ada orang yang rufi'al qalam, qalam pena dia mengangkat dari kertas amal, tak mencatat. Siapa dia? Anin naim hatta yastayqiz, orang tidur hingga terjaga. Anis sabi hatta yahtalim, budak kecil sampai dia mimpi akil baligh. Anil majnun hatta yafiq, orang gila hingga sihat.
Ketiga-tiga ni nampaknya berbeza. Budak kecil, orang tidur, orang gila. Tapi sebenarnya hakikatnya sama. Apa persamaan antara mereka? Tiada akal. Maka Allah bagi kita akal. Akal pun juga asal akar kata akal 3 huruf. Aqala. Akal artinya tali. Orang Arab dia guna sorban. Bila dipakai di kepala ni dililitkan, namanya imamah. Kalau dia tidak lilitkan di kepala, dia tutupkan saja macam orang Makkah, Madinah, Saudi Arabia, namanya ghutrah. Ghutrah ini takut terbang dihembus angin, maka diikat pakai tali di tengah. Tali pengikatnya itu orang Arab menyebutnya igal. Sebab orang Makkah, Madinah, Jeddah, orang Hijaz menyebut huruf qaf itu g. Iqal, igal kata dia. Maka iqal adalah tali pengikat ultrah yang ada di kepala. Dari kata akal. Akal itu tali. Kenapa akal itu disebut tali? Kerana akal mengikat hawa nafsu. Maka kata orang Melayu, kalau haiwan yang dipegang talinya, kalau manusia yang dipegang cakapnya. Jadi kalau ada manusia tak boleh dipegang cakapnya, ikatlah dia pakai tali. Sebab akal dia tak ada. Lepas manusia diberikan Allah kemuliaan pada akal. Maaf, otak bukan akal. Kalau kita belah kepala ayam, nampak putih-putih yang di kepala ayam, maka kepala manusia itu pun kalau dibuka sama. Otak ada, tapi akal sesuatu yang batin, bukan yang zahir, yang nampak itu. Jantung, kalau dibelah dada manusia, ada jantung. Dibelah dada ayam, ada juga jantung, sama. Tapi bukan jantung itu yang dikhitab oleh Allah, afala ta'qilun itu. Sebab dia sesuatu yang batin. Maka ulama membagi jantung itu kepada 2. Jantung yang zahir, yang nampak oleh mata, selalu disebut dengan hati sonubari. Sonubari dari buah. Bila kita buka www.google.com, kita tulislah di situ sonubar, sod, nun, waw, ba, ra, sonubar, maka keluarlah buah apa? Pokok buah sonubar lah. Maka orang menyebutnya dalam hati sanubari kita, sebab dia macam buah sonubar. Sebab di negeri Melayu tak ada buah sonubar, kita selalunya mengaitkan dengan buah yang ada. Tempat kita tak ada pokok sonubar, maka selalu kita kaitkan dengan pokok yang ada banyak di negeri Melayu. Pokok apa? Jantung pisang. Maka kata dia, engkaulah jantung hatiku, kata dia. Dia ambil jantung sebab dia memang bentuknya macam pokok jantung. Tapi ada yang tak nampak, tidak jantung pisang dan tidak buah sonubar, disebut dengan hati nurani. Diambil dari kata nur, sebab kita selalu minta nur itu ke dalam hati. Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi basari nura, wa fi sam'i nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura, wa min amami nura, wa min khalfi nura, wa min fawqi nura, wa min tahti nura, waj'al li nura, bagilah aku cahaya. Man qara'a surat al-kahfi yaumal jumu'ah, sesiapa yang membaca surah al-kahfi hari Jumat, adha'a lahu min nur, Allah bagi dia cahaya. Ma bainal jumu'ataini, antara Jumat ini dengan Jumat hadapan, Allah bagi cahaya. Kita menengok, memandang ni bukan kerana mata, tapi kerana ada cahaya. Sesiapa yang tak percaya, esok malam pukul 12 datang ke masjid kita, matikan semua lampu, buka biji mata, tak ada nampak apa-apa. Sebab apa? Sebab kita memandang bukan kerana mata, tapi kerana cahaya. Cahaya itulah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Suatu ketika Imam Abu Hamid Al-Ghazali yang menulis kitab Ihya Ulumuddin meninggal tahun 505 Hijrah. Tahun Masihinya mudah mengingatnya, 1111.
Imam Al-Ghazali menengok tongkat di dalam tepi sungai. Dia tengok tongkat ni bengkok, setengah di atas, setengah dalam air, setengah di luar air, bengkok. Lepas tu dia tarik tongkat, ternyata tongkat ni lurus. Mata menipu. Kalau begitu mata menipu, mata bohong. Kalau begitu telinga menipu. Kadang dengar suara, Masya Allah, sedapnya. Sallallahu ala Muhammad. Kita dengar suara. Tapi bila jumpa langsung, kenapa suara engkau lain masa di YouTube? Iyalah, itu ada alat untuk merubah suara. Telinga tertipu, mata tertipu. Jadi sesuatu yang tak dapat ditipu hanya hati. Maka Imam Al-Ghazali melakukan khalwah. Khalwah yang dimaksud dalam tasawuf adalah tazkiyatun nafs, mensucikan hati. 11 tahun. Sampai akhirnya Allah berikan dalam hati dia boleh memandang, melihat dengan pandangan yang dikaruniakan Allah, yang disebut dengan ma'rifah, mengenal dengan sebenar pengenalan. Lalu orang bertanya kepada dia, hai Imam Al-Ghazali, iya, sampaikah engkau kepada maqam level ma'rifah itu? Iya. Apa ma'rifah itu? Kata Imam Al-Ghazali, nurun yaqdhifullahu fi qalbi abdih, cahaya yang ditembakkan Allah ke dalam hati hamba yang dia sukai, sehingga dia dapat pengetahuan yang sempurna daripada Allah. Selepas itu, itulah kitab yang pertama dia tulis, judulnya Al-Munqidh Minadh Dhalal, selamat daripada kesesatan. Amanah yang pertama yang perlu kita jaga adalah amanah janji kepada Allah, amanah tauhid, supaya kita jangan sampai berkhianat, masuk kepada syirik. Kerana kalau sudah sampai itu, hilanglah semua amal. La in asyrakta, kalau engkau khianati amanah tauhid ini, engkau syirik, la yahbatanna amaluka, maka semua amal engkau gugur, engkau mati dalam keadaan rugi. Infak engkau terbang, sedekah engkau melayang, sembahyang engkau hilang. Kerana apa? Kerana syirik mempersekutukan Allah. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Orang syirik tak ada ampunan dosanya. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Selain daripada syirik, insyaallah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah dalam Al-Qur'an, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan dalam keadaan muslim. Itulah yang kita katakan setiap awal pangkal sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, qabliyah, ba'diyah. Apa kata kita? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Aku ingin menjadi orang yang muslim, dan kita berharap akhir daripada keluarnya nafas kita, kalimah yang terakhir sebagaimana doa tuan-tuan guru kita, Allahumma ja'al akhira kalamina indan tihai ajalina. Jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai, kalimah yang terakhir sekali keluar dari mulut adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu amanah yang pertama. Amanah yang seterusnya adalah dibagilah badan. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fuad, hati dan pikiran. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan disoal, ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mengapa sam'a dulu? Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin. Kami jadikan manusia itu dari nutfah yang bercampur. Thumma nabtalihi, kami uji. Faja'alnahu sami'an basira. Ternyata nikmat yang pertama dibagi Allah memang telinga, pendengaran. Dan semuanya, hampir semua ayat Quran kalau sudah bercerita tentang dengar dengan tengok, dengar dulu. Sami'an basira. Inna sam'a wal basara. Rupa-rupanya, manakala saya bagi tazkirah tentang surat Al-Insan, hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Tiba-tiba datanglah catatan dari jamaah. Ustaz, ada kertas dari jamaah, saya baca. Ustaz Abdul Somad, ayat yang Ustaz baca tentang makhluk dalam rahim pertama kali dibagi pendengaran, selepas mendengar baru melihat. Itu memang benar menurut ilmu medik. Saya adalah seorang dokter spesialis kandungan. Memang betul. Mana mungkin Allah Ta'ala berkata tak betul. Jadi kalau ada hari ini orang membuktikan kebenaran Al-Quran, Allah hanya ingin tunjukkan bahwa Nabi Muhammad SAW bukan berkata dari akal fikirannya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dikirim oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama diberikan Allah dengar. Dan memang kita lebih dulu mendengar daripada menengok. Awak kenal dengan Ustaz Abdul Somad? Oh iyalah, saya dah dengar tentang dia. Dah tengok? Belum lagi. Subuh ni lah nak tengok dia. Selama ni dengar saja. Hari ni tengok. Dulu orang mendengar tapi tak pernah menengok. Sekarang ni lah orang dengar tengok terus. Sebab dah ada YouTube, ada. Dulu orang tak kenal, dia hanya dengar Nabi Muhammad SAW, tapi dia tak tahu yang mana Muhammad SAW, sebab hanya mendengar saja. Jadi orang pertama mendengar. Suatu ketika saya pergi ke Jakarta. Sampai di Jakarta, kami membagi bantuan infak beras kepada panti tempat saudara-saudara kita yang tak boleh menengok, dharir kafif, buta, tak boleh menengok. Kita minta kepada Ustaz Abdul Somad membagikan beras ini kepada saudara-saudara kita. Saya pun bagi salaman. Maka masa bersalaman itu, ada satu cikgu yang juga tak boleh menengok. Dia pegang badan saya. Oh, Ustaz Somad ni kurus, kata dia. Kenapa bercakap macam tu, kata saya. Saya dah lama dengar suara Ustaz. Suara tu besar. Saya sangka orangnya besar juga. Ustaz banyak makan ya, kata dia. Lama saya termenung. Oh, dia tak pernah menengok saya. Seumur hidup dia tak tengok. Sebab di YouTube pun dia hanya dengar suara saja. Orang lebih dulu mendengar. Maka semua yang kita dengar tapi kita tak tengok disebut dengan sam'iyat. Surga kita dengar, neraka kita dengar, alam barzah kita dengar, siratal mustaqim kita dengar, malaikat kita dengar, tapi kita tak tengok. Itulah beza kita dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad dia mendengar dan dia menengok. Bila Isra Mi'raj, subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Kami buat Isra Mi'raj ini linuriyahu, supaya dia menengok, dia memandang, dia melihat yang sebelumnya hanya didengar saja, sekarang dia sudah memandang, melihat dengan nyata, senyata-nyatanya. Maka dzabal fuadu ma ra'a. Fuad, hati Muhammad SAW tak pernah berdusta tentang apa yang dia pandang, apa yang dia tengok semasa dia berada di Sidratul Muntaha. Kita hanya pada mendengar, Rasul sudah sampai pada melihat. Nah, pendengaran kita ini akan ditanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemana engkau guna pendengaran? Alhamdulillah ya Allah, guna mendengar salawat, guna mendengar tarhim, guna mendengar ayat Quran, guna mendengar murattal, guna mendengar tazkirah. Tapi manakala dia dipakai untuk mendengar yang tidak diridhai Allah, maka yuhasabu hisaban asira. Semuanya akan dihisab, semua akan dihitung kira. Maka kita selalu berdoa kepada Allah, wal afwa indal hisab. Maafkanlah kami ketika yang engkau mestinya ciptakan untuk mendengar kalam engkau, kami pakai untuk mendengar yang lain, menggunakan sesuatu yang semestinya di luar itu, maka disebut dengan khianat. Orang yang memakai sesuai, maka dia adalah amanat. Amanah lawan khianat. Ini pendengaran kita gunakan pagi ini. Rasa-rasanya semua untuk yang baik-baik semua. Nanti petang siang
Yusbihu mu'minan, berapa banyak orang yang paginya beriman, wa yumsi kafiran, petangnya ingkar. Kita berharap subuh ini, petang, siang, sampailah mati kita istiqomah insyaallah. Innas sam'a wal basar, mata. Ada namanya wara', ada namanya mutawarri'. Kalau wara' itu memang orang yang wara', dia menunduk saja. Orang menunduk ini dua kemungkinan, wara' atau mengantuk. Ustaz Somad ni kalau tazkirah, dia cakap dia ni agak tajam, menyinggung perasaan lah. Saya tak ada menyindir. Saya belum pernah lagi menyindir, marah kalau ada jamaah yang mengantuk atau tertidur. Sebab apa? Sebab kalau jamaah tertidur atau mengantuk, itu tanda kaji itu masuk ke hati. Itu maknanya hati tenang. Wara' menjaga mata, telinga, takut pada dosa. Sedangkan mutawarri' mewarak-warakkan diri, sebenarnya tidak warak. Cerita warak dan mutawarri' dalam Ar-Risalah Al-Qushairiyah Imam Abul Qasim Al-Qushairi, ulama tasawuf. Jadi ada orang-orang warak yang menuangkan air tadi, jariyah pembantu perempuan. Jadi dah dihidang cawan-cawan semua, datanglah jariyah tadi menuangkan air minum, menuangkan air. Datang seorang yang mutawarri', yang mewarak-warakkan diri. Kata dia, kamu semua ni katanya orang-orang warak, tapi kenapa kamu mahu dituangkan air oleh seorang perempuan? Mana boleh kita menengok perempuan? Kata orang-orang yang warak tadi, kami dah lama minum di sini, baru inilah tahu bahwa yang menuangkan air ni perempuan. Sebab selama ni kami tunduk saja, kami tak tahu. Tiba-tiba datang air, kami minum. Rupanya kamu menengok, kami tak tengok. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan mata. Jadi ada juga setengah pemuda bila tanya, kamu belum menikah? Kalau saya beristri, punya anak, nanti saya takut lupa kepada Allah. Oh, memanglah ada kitab namanya Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, ulama besar dari Suriah. Beliau menulis kitab Al-Ulama Al-Uzzab Alladzina Atharul Ilma Ala Zawaj. Ulama-ulama yang tak menikah, lajang hingga meninggal dunia kerana lebih mengutamakan ilmu daripada menikah. Di antaranya Imam Nawawi. Imam Nawawi yang menulis kitab Riyadhus Shalihin, lalu kemudian Al-Majmu' Syarah Muhadzab, Arba'un Nawawi, lalu kemudian mensyarah Sahih Muslim, Al-Minhaj, syarah Sahih Muslim Al-Minhaj, sampai tak menikah. Lalu ada pemuda zaman sekarang ingin ikut macam Imam Nawawi. Kata saya, zaman Imam Nawawi dia tak menikah sebab zaman itu perempuan tu tertutup semua, yang nampak cuma biji mata dia saja. Zaman sekarang perempuan biji mata dia tertutup, yang lain terbuka, macam tu. Jadi zaman sekarang orang mau tak mau, suka tak suka, dia mesti untuk aghaddu lil basar, menikah. Jadi jangan sampai kita disangka orang warak, rupanya mutawarri', pura-pura warak. Hari ini kita ingin menjaga mata, tapi memanglah menjaga mata ini susah. Maka kita diajarkan, ya ma'syarasy syabab, wahai pemuda-pemuda, man istata'a minkumul ba'ata, sesiapa saja yang sudah mampu, falyatazawwaj, menikahlah. Fa innahu aghaddu lil basar, kerana menikah itu menjaga pandangan. Wa ahsanu lil farj, menjaga kemaluan. Faman lam yastati', sesiapa yang tiada mampu, fa alaihi bisawm, hendaklah dia banyak-banyak puasa sunat. Fa innahu lahu wija, maka itu menjadi penjaga bagi dia. Ulama-ulama dulu, Masya Allah, tabarakallah, menjaga pandangan. Syakautu ila waki'in su'a hifzi, kata Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i meninggal 204. Aku melapor kepada guruku Imam Waqi', su'a hifzi, hafazan aku rosak, fa arsyadani ila tarkil ma'asi,
Kata Imam Waqi, jangan kau buat maksiat. Li'annal ilma nurun, kerana ilmu itu cahaya. Wa nurullah la yuhda lil 'asi. Cahaya itu tiada diberikan kepada orang yang asi, kepada orang yang maksiat. Suatu ketika Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah meninggal tahun 150. Imam Syafi'i lahir 150. Imam Hanafi meninggal 150. Seakan-akan Imam Hanafi wafat diteruskan oleh Imam Syafi'i. Manakala Imam Hanafi tegak di bawah pokok kayu. Ada pokok kayu, dia tegak. Tapi tidak tegak di bawah pokok kayu itu. Ini pokok kayu, dia tegak, panas. Datanglah orang bertanya, Imam Hanafi, iya, kenapa engkau tidak tegak di bawah pokok kayu supaya tak kena panas matahari? Kenapa tegak di bawah cahaya matahari? Kata Imam Hanafi, orang yang punya pokok kayu ni meminjam duit ke saya. Kalau saya tegak di bawah pokok kayu dia, berarti saya mengambil manfaat. Kalau mengambil manfaat berarti riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Mengambil manfaat dari pinjaman maka riba. Saya lama membaca itu. Ya Allah, berapa banyak kita dah ambil manfaat dari orang yang meminjam duit. Patutlah Imam Hanafi dijaga Allah, sebab menjaga diri dari segala, bukan yang haram, segala yang syubhat, yang samar-samar. Innal halala bayyinun, yang halal jelas. Wa innal harama bayyinun, yang haram pun jelas. Halal putih, haram hitam. Wa bainahuma umurun mutasyabihat, samar-samar. Famanittaqas syubhat, sesiapa yang menjaga dirinya dari yang samar-samar ini, faqad istabara'a li dinihi wa 'irdihi, dia sudah menjaga agamanya, menjaga harga dirinya. Ada seorang perempuan datang menjumpai Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali. Assalamualaikum Imam Ahmad. Waalaikumsalam. Saya menenun kain, tapi saya tak ada lampu di rumah. Bila kamu menenun kain, bila tentera lalu membawa lampu, tentera bila malam lalu dia bawa lampu, waktu terang tu saya menenun. Saya tenun. Selepas gelap saya berhenti. Nanti tentera lalu lagi saya pun menenun. Selepas tu saya berhenti. Nanti tentera lalu lagi saya menenun, berhenti. Apa soalannya? Halalkah kain tenun ini saya jual, duitnya saya makan? Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kamu ni siapa? Saya adik dari Imam Bishri Al-Hafi. Menangis Imam Ahmad bin Hanbal. Rupanya dari rumah orang yang soleh masih ada keluarga dia yang warah, yang menjaga diri, bukan dari yang haram, tapi dari yang syubhat, sebab dia khawatir termakan. Dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah ada seorang sembayangnya banyak, puasa sunatnya banyak, khatam Qurannya banyak, sedekahnya banyak, hajinya banyak, zikirnya banyak. Manakala dia akan masuk ke dalam surga, dihisab Allah Subhanahu wa taala. Lama hisabnya, sebab dia pulang kenduri, tersangkut daging di gigi dia. Lepas itu nak sampai ke rumah rasa tak tahan, dia ambillah ranting kayu yang tumbuh di depan rumah jiran. Selepas itu dia ambil, dia cucuk lagi, barulah lepas. Alhamdulillah. Itulah yang membuat dia hisab lama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Telinga, tapi jangan gara-gara sebab ini kita balik ketakutan semua. Kita hanya ingin membanding-bandingkan diri kita. Sebenarnya amal kita ni belum pula sebanyak mereka, dan beraninya kita menggunakan apa yang ada pada diri kita ini semua. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut kami kunci. Wa tukallimuna aydihim, tangan akan berbicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi. Bima kanu yaksibun, semua akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia amanah badan. Sebab badan inilah yang diberikan Allah sebagai sarang daripada roh. Ada zahir, ada batin. Yang zahir badan, yang batin roh. Dia kadang disebut dengan roh. Kenapa disebut roh? Sebab dia berhembus. Dia disebut dengan nafs. Waktu roh masuk ke dalam badan, namanya berubah menjadi nafs.
Maka Allah tidak panggil roh, ya ayyuhar roh, nah, tapi yang dipanggil Allah nafs. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Benda dia sama, kata Imam Al-Ghazali. Dia roh, tapi kalau masuk ke dalam badan, dia berubah menjadi nafs. Dia juga disebut dengan akal. Dia akal sebab dia berfikir. Ini pemberian Allah yang mesti kita jaga. Dua-duanya dijaga. Roh yang batin dijaga, dan yang zahir ini juga dijaga. Sebab dia adalah amanah. Maka banyak orang yang berkhianat. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, mata, telinga, tangan, kaki. Dibasuh subuh, dibasuh zuhur, dibasuh asar, dibasuh maghrib, dibasuh isya. Dalam Sunan Ibni Majah, manakala air membasuh muka, lepaslah dosa-dosa biji mata. Manakala air masuk ke mulut, lepaslah dosa-dosa hidung mulut. Manakala membasuh tangan, keluarlah dosa-dosa jari jemari tangan. Manakala air menyapu kepala telinga, keluarlah dosa isi kepala sampai ke lubang telinga. Manakala menyiram kaki, keluarlah dosa dari celah-celah kuku kaki. Selepas itu angkat tangan, asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Kenapa minta jadi orang soleh lepas baca doa wudhu? Sebab hanya orang soleh saja yang didoakan dalam sembahyang. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Walaupun tuan-puan tak sebut nama Abdul Somad, tapi saya dapat doa dari orang Tanjung Jambu, Brunei Darussalam. Dapat dari mana? Dapat dari mana doa itu? Tapi tak ada kami sebut nama Ustaz Abdul Somad. Kalau soleh, wassalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Itulah mengapa ingin punya anak, Rabbi habli minas salihin. Itulah mengapa minta istri, zaujatan salihatan tu'inu ala imanihi. Sebab hanya salihlah yang dapat menolong di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Solehkan mata, solehkan telinga, solehkan semuanya. Tapi saya taklah mendakwa diri saya soleh. Saya berusaha untuk solehkan mata, telinga, tangan dan kaki. Ini amanah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lepas itu amanah yang ketiga adalah amanah tauhid, ruh bersaksi kepada Allah. Amanah jasad, sarang daripada ruh. Selepas itu kita pun dibagi amanah. Man tazawwaja, siapa yang menikah, faqad istakmala nisfal iman. Dalam Al-Mu'jam Al-Kabir Imam At-Tabrani, siapa yang menikah, imannya jadi sempurna. Setakwa-takwanya lelaki, iman dia setengah, 50%. Tapi bila dia menikah, maka komplitlah iman dia. Falyattaqillaha fin nisfil baqi. Jadi kalau ada lelaki ingin meminang perempuan, dia ingin pakai bahasa sindiran yang halus, dia akan berkata, sudikah engkau menyempurnakan iman aku yang baru 50% ini? Boleh untuk update status siang nanti. Aku ingin menyempurnakan imanku yang baru 50%. Apa maknanya? Perempuan itu penyempurna iman lelaki. Lelaki menyempurnakan iman perempuan. Maka dikatakan khuliqatil mar'atu min dhila. Perempuan diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. A'wajuha a'laha. Yang paling bengkok di antara tulang rusuk ini yang paling atas. Itulah asal muasal dia. In akhadta aqamtaha kasartaha. Kalau tulang rusuk yang bengkok ini engkau paksa lurus, dia patah. Tapi kalau kau biarkan, engkau ikut bengkok. Berapa banyak lelaki bengkok. Ustadz kalau terlampau ikut istri, namanya Ustadz bengkok. Tapi kalau diluruskan, dia patah. Kalau diikut, dia bengkok. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memang menciptakan makhluk ini untuk menjaga. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mereka menjadi pakaian menutup aib cacat kamu,
kamu pun menjadi pakaian menutup segala kekurangan mereka. Dua makhluk yang berbeza, beza bentuk, beza rupa, beza semuanya diikat Allah dengan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Bila kita tengok Quran, terjemahnya mawaddah cinta, rahmah kasih sayang. Apa beza mawaddah dengan rahmah? Mawaddah cinta, rahmah kasih sayang. Apa beza rahmah dengan kasih sayang? Kalau kasih itu kasih, kalau sayang itu sayang. Mawaddah physically, rahmah sesuatu yang batin. Jadi bila kita nampak ada orang-orang tua kita yang mampu berjalan bersama, sesungguhnya mereka tidak lagi memandang mawaddah. Yang mereka tengok itu adalah rahmah. Mawaddah menengok kelebihan, lebih putih, lebih tinggi, lebih cantik. Rahmah menutupi segala kekurangan. Apa kata pepatah? Hijau rumput di rumah lebih hijau rumput tetangga. Tapi bila orang sudah menikah, maka dia menutupi segala kekurangan-kekurangan. Allah Subhanahu wa taala kirimkan makhluk ini. Nabi Adam alaihissalam duduk di surga. Dia tengok burung-burung cantik indah, jannatin tajri min tahtihal anhar. Tiba-tiba mata dia menengok kepada sebatang pokok kayu. Di atas dia tengok dua burung merpati sedang bercengkerama. Oh, ternyata surga yang indah tidak indah kalau ditonton bersendirian. Itulah mengapa orang menonton bola beramai-ramai, Manchester United, Liverpool. Sebab kalau bersendirian tak indah. Maka seindah-indahnya kata Nabi SAW, ad-dunya mata', dunia ini indah. Wa khairu mata'iha, sebaik-baik keindahan al-mar'atus salihah, perempuan yang salihah. Ini amanah. Amanah ini bila tidak dijaga, maka orang menjadi khianah. Khianahnya adalah dayus. La yadkhulul jannata dayus, tak masuk surga dayus. Siapa dayus tu ya Rasulullah? Alladzi la yagharu ala maharimihi, tiada rasa cemburu sikit pun kepada istri, kepada pasangan hidup. Hari ini kita tengok tak ada cemburu. Kalau diingat saya di Arab, guru-guru kita memang cemburu. Tak boleh menanya nama istri, tak boleh memandang menengok. Beberapa syekh memang kita tak tahu sama sekali. Yang kita tak tahu. Kadang-kadang ditanya, kami tak tahu macam itu. Zaman sekarang semua orang ingin tahu. Tak lagi ada rasa cemburu. Kadang di rumah dipasang gambar yang tidak menutup aurat masa 20-30 tahun yang lalu. Maka sesungguhnya kita khawatirkan ini kita sudah menyia-nyiakan amanah. Selangkah kaki kita sudah masuk surga, selangkah juga dia akan sebelah di neraka kalau sampai anak perempuan, cucu perempuan, adik perempuan, kakak perempuan, istri perempuan. Sebab sekarang ada pula istri lelaki, na'udzubillah. Memang dunia dah nak kiamat, na'udzubillah. Allah Subhanahu wa taala berikan ini semua. Satu sisi dia sebagai nikmat. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nikmat. Tapi satu sisi lain, dia adalah sebagai ujian yang diberikan Allah. Kalau dia berhasil, maka dia akan mendapatkan sesuatu yang diberikan Allah tidak pada yang lain. Jannatan, mereka mendapatkan dua surga. Surga satu di dunia, surga satu di akhirat. Apa surga dunia? Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Maka Allah sebut dia sebagai as-sakinah. Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Allah menurunkan sakinah. Lalu buah dari pernikahan itu lahirlah amanah yang berikutnya. Man ala thalatha banatin, siapa membesarkan 3 anak perempuan. Fa'addabahunna, dia bagi pendidikan dengan baik, beradab. Wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan lelaki yang soleh. Wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati. Falahul jannah, surgalah baginya. Datanglah sahabat, ya Rasulullah, iya, tadi engkau katakan 3 anak perempuan, betul? Bagaimana kalau anak saya cuma 2 sahaja? Kata Nabi, yang 2 pun juga dapat surga, kata Nabi. Jadi yang masih 1, tambahlah 1 lagi. Bila kita ingin dapatkan surga. Kenapa anak perempuan? Dalam hadis ni anak perempuan. Sebab zaman dulu bila lahir anak perempuan, menghitam wajahnya kerana malu bercampur marah, wahwa kazim, menahan marah.
Wa idzal maudatu su'ilat. Anak-anak perempuan yang dikubur hidup-hidup akan ditanya, bi ayyi dzambin qutilat. Kenapa kamu dibunuh oleh bapa kamu? Islam datang mengangkat harkat, martabat, derajat perempuan. Darjah perempuan diangkat. Sesiapa yang punya anak 3 perempuan, dia didik dengan baik, dia nikahkan dengan orang baik-baik, dia buat baik sampai mati, falahul jannah. Maka Nabi amat sayang kepada Sayyidatuna Fatimah. Inna Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Fatimah adalah pemimpin perempuan semua penghuni surga, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bila balik dia daripada safar musafir, dia balik ke belakang rumah. Ini rumah Nabi SAW bertama Sayyidatuna Aisyah. Di belakang itu adalah kamar Sayyidatuna Fatimah. Maka pintu masuk yang sekarang itu namanya Babu Fatimah, pintu Fatimatuz Zahra, istri daripada Sayyidina Ali, ibu daripada Sayyidina Al-Hasan. Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Ini semua adalah keluarga. Ada satu orang, mereka bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah, bagaimana sembahyang Nabi? Nabi kalau sembahyang hatta tatafattara qadamahu, bengkak kakinya. Bagaimana puasa Nabi? Nabi berpuasa sampai kami sangka tak puasa, kami tangka tak puasa, rupanya puasa. Sampai kami tak boleh bezakan bila dia puasa, bila tak puasa. Taqalluha. Mereka merasa amal kami ini tak ada apa-apanya dengan amal Nabi. Yang satu mengatakan asum wala uftir, aku akan berpuasa tiap hari, tak akan makan. Yang satu mengatakan aqum wala arqud, saya akan tahajud malam, tak tidur-tidur. Yang satu lagi mengatakan wa ana a'tazilun nisa, saya menjauhi perempuan, tak akan beristri, tak akan punya anak, saya hanya beribadah. Datang Nabi dengan marahnya. Apa kata Nabi? Ana akhsyakum, aku paling takut pada Allah. Wa ana atqakum, aku paling takwa pada Allah. Asumu, saya berpuasa. Wa uftir, tapi saya juga makan. Aqumu, saya tahajud malam. Wa arqud, tapi saya juga tidur. Wa ana atazawwajun nisa, dan saya menikah. Faman raghiba an sunnati, siapa yang tidak mengikuti sunnahku, falaysa minni, maka dia bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata sahabat Nabi pun ada juga yang macam itu. Ada sahabat Nabi namanya Abu Darda. Abu Darda ini dipersaudarakan Nabi dengan sahabat dari Faris, nama dia Salman Al-Farisi. Salman datang bertamu ke rumah Abu Darda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Istri dia, kata Salman, mana suami engkau Abu Darda? Dia di dalam rumah tak keluar-keluar, dah beribadah saja. Masuklah Salman ke dalam rumah, disiapkan makanan. Semua makanan dah siap. Kata Abu Darda, makanlah wahai Salman, aku berpuasa sunnah. Kata Salman, saya tak akan makan sebelum engkau makan. Makan wahai Abu Darda. Sebab Salman mendengar ini Abu Darda tak makan-makan. Jamaah pun banyak menduga saya ni kurus sebab tak makan. Saya kurus ni bukan tak makan, ni takdir. Apalagi di Brunei. Kalau di kampung saya makan sikit, di Brunei ini sikit-sikit makan. Saya tak akan makan sebelum kamu makan wahai Abu Darda. Maka Abu Darda membatalkan puasanya. Lepas itu barulah dia katakan, inna li jasadika alaika haqqan, badanmu ada hak bagi dia makan. Inna li ainika alaika haqqan, matamu ada hak bagi dia tidur. Inna li ahlika alaika haqqan, istrimu ada hak bagi hak istrimu. Wa ati dzi kulli haqqin haqqahu, yang ada hak bagi dia hak. Kalau tidak engkau berkhianat, kalau tidak engkau zalim. Ada 5 kewajiban lelaki yang menjadi hak perempuan. Yang pertama, bagi dia makan. Yang kedua, bagi dia pakaian. Yang ketiga, bagi dia tempat tinggal. Yang keempat, bagi pendidikan. Yang kelima, bagi perhatian. Sebab pendidikan, suamilah yang sebenarnya mendidik bagaimana fardu ain, bagaimana sembahyang, bagaimana puasa. Sebab kita lelaki tak punya ilmu semuanya, maka kita bawa ke masjid, belajar pada tok guru, kepada ulama. Dikhaskan untuk pelajaran fiqh perempuan yang terkait dengan hukum hakam perempuan, supaya ibadahnya benar. Ini semua tanggung jawab. La tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Semua akan ditanya di hadapan Allah. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin. Wa kullukum mas'ulun
Setiap kamu wahai lelaki akan ditanya ar-ra'iyati, tentang istrinya, tentang anaknya. Selama hayat di kandung badan kita akan ditanya. La ta'murunna bil ma'ruf, ajak mereka sembahyang, ajak mereka puasa, ajak mereka baca Quran. Wala tanhauna 'anil munkar, larang dari mungkar. Jangan minum khamar, jangan ribah, jangan zina, jangan haram. La yushikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban. Dikhawatirkan kamu akan dikirimkan azab dari Allah. Sebab apa? Sebab tiada amar ma'ruf nahi mungkar. Summa tad'unahu, malakala azab itu datang kamu pun mengangkat tangan berdoa minta Allah madfa'anal ghala wal waba wal fahsya wal riba, tapi fala yustajabu lakum, doa kamu tak dikabulkan. Kenapa doa tak dikabulkan? Sebab tidak mengajak pada yang baik, tak mencegah pada yang buruk. Last sekali yang terakhir, amanah ini adalah, itulah yang dibacakan imam kita tadi. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Letakkan amanah pada yang sesuai menerimanya. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Kalau kamu menetapkan hukum, tetapkanlah dengan adil. Ayat selepas itu barulah kepada orangnya. Amanahnya dulu, baru orang yang menerima amanah. Siapa dia? Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ulil orang, amri urusan. Ulil amri orang yang diberikan amanah untuk mengurus urusan orang banyak, maka pahalanya 2 kali lipat. Sab'atun yuzilluhumullah, ada 7 golongan yang akan dapat naungan di padang mahsyar yauma la zilla illa zilluh. Hari itu tak ada naungan kecuali naungan Allah. Yang pertama bukan ustaz, yang pertama bukan ulama, yang pertama sekali yang dapat naungan adalah imamun adilun, pemimpin yang adil. Maka Umar Ibn Khattab berjalan di tengah malam ingin mendengarkan suara-suara. Tiba-tiba dia dengar suara perempuan menyuruh anak mencampur air susu dengan air putih. Engkau campur sajalah air susu itu dengan air biasa, kita nak jual esok pagi. Kata si anak, bagaimana dengan Umar? Umar tidur di rumah dia, dia tak tahu apa yang kita buat. Memang betul bunda, tapi saya tahu Umar mungkin tidur, tapi ada satu yang menengok kita. Siapa? Tuhan Umar. Umar tu punya Tuhan, Allah. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mendengar itu, Umar bin Khattab balik, lalu dia panggil staf dia, sahabat, kata dia, ada rumah di sana, esok pagi engkau pinang anak perempuan itu, dinikahkan dengan anak Sayyidina Umar bin Khattab. Cucu cicit daripada anak perempuan itu lahir keturunan yang soleh. Itulah dia Umar bin Abdul Aziz. Dari perempuan yang soleh. Mendengar Umar bin Khattab, ketulusan, kesucian, kebersihan hati, yang disebut dengan khalifah yang kelima di antara khulafa Rasyidin. Kata setengah ulama, Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sesiapa saja yang mampu berjalan kaki dari San'a, Yaman, ke Darul Bayda, Maghribi, ujung Afrika dengan Asia sekarang, maka dia tak akan menemukan 2,5 tahun kekuasaan Umar bin Abdul Aziz. Lepas itu dia menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Imam Ahmad bin Hanbal, seandainya doa engkau makbul dan doa itu cuma satu, jangan minta anak yang soleh. Sebab kalau anak soleh, anak engkau saja yang soleh, anak orang lain belum tentu soleh. Jangan minta suami yang soleh, sebab bila engkau minta suami yang soleh, engkau belum tentu mahu berbagi dengan orang lain. Saya berani cakap macam tu sebab tak ada nampak perempuan. Kalau engkau ada doa satu dan doa itu pasti makbul, maka mintalah, kata Imam Ahmad bin Hanbal, mintalah doa pemimpin yang adil. Kenapa? Karena kalau engkau dapat, semua negeri akan mendapatkan, merasakan nikmatnya. Allahumma rzuqna imaman adila. Berikanlah pemimpin yang adil dan amanah, panjangkan umurnya, berkahi kekuasaannya, sehingga negeri menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. 60 menit kita bersama. Ustaz tahu dari mana? Saya dah tengok 2 kali.
Itulah yang dapat saya sampaikan pada subuh yang barakah ini. Kata Nabi, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, berikan berkah awal hari pada umatku sesiapa yang mengawali harinya dengan amal soleh. Sebagaimana dimaklumkan tadi, 60 menit tazkirah, selebihnya saya serahkan kembali kepada moderator. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi, 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu. Ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un